magadani uut ning rehve lõhkuvad teed mööda tagasi sõites purunevad lisaks rehvidele ka ühe auto amordid. Liikuma saamiseks keevitatakse suvalises külas amorti jäigaks. Niimoodi vaikselt liikudes õnnestub reisiseltskonnal jõuda 1000 kilomeetri kaugusele päästvasse Tõndasse, kus asutakse autot remontima ning kohatakse ka kodumaist motomatkajat. Ja järgmiseks suureks vallutuseks on PAM. 4x4. Magadan. Teisipäeva hilisõhtuti. ETV2.